Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihata li Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. من جميع أولياء الله وأصفياء الله خصوصا يا الله لروحي لصاحب هذا الكتاب الشيخ عبد الصمد البالنبني وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم ويحمنا يا الله بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النيات وكل نية صالحة لحضرة الحبيب صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه Alhamdulillah wa syukur lillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya jualah sehingga alhamdulillah kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul bermajlis mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa kita berdoa bersama mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah Subhanahu wa taala serta dapat menggembirakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala al-musannif rahimahullah, ketahuilah olehmu pula hai talib, wahai penuntut jasidin, bahwasanya bagi hamba Allah itu pada hak segala makhluk tiga perkara. Jadi kita itu apabila bergaul dengan makhluk atau manusia yang lain maka bisa terbagi kepada tiga hal, tiga perkara. Yang pertama kata beliau seperti malaikat, yaitu mereka yang berbuat kebajikan kepada makhluk dan kasih sayang akan mereka itu dan memasukkan kesukaan ke dalam hati mereka itu. Jadi ada manusia yang berperilaku seperti perilaku malaikat. Jadi di dalam bergaul kita bisa mendapati ada manusia yang mempunyai hati seperti malaikat ini. Atau ada juga ulama yang menyatakan seperti batu berlian.
batu permata yang mahal. Kenapa jadi batu permata yang mahal? Karena orang ini baik akhlaknya, kasih sayang, lalu disenangi orang, dicari orang. Jadi bila sidin kadada orang mencari ke mana yo sidin yo. Karena ada kebaikannya di masyarakat. Nah, lalu orang ketujuan. Jadi gawian orang ini seperti gawian malaikat lah. Senantiasa berbuat kebaikan kepada makhluk yang lain. Setiap saat nih lah. Apalagi kita inilah masuk sudah napa? Berapa nih sudah Muharram lah? 8 lah. Hah, belum lah. Isok 8 lah. Malam ini 8. Iyalah. Berarti Asyura? Hah? Sabtu lah. Sabtu lah. Nah, hari Asyura itulah 10 Muharram, yaitu hari disebut dengan Asyura. Takkanlah hari apa? Hari Sabtu. Nah, disunnahkan kita apa? Puasa itulah. Di antaranya puasa. Disunnahkan puasa. Mun kawa puasanya mulai isuk. Sok hari apa isuk? Kamis lah. Jumat, Sabtu, 3 hari. Di dalam kitab Kanzun Najah was Surur, pengarang kitab itu mengatakan, Imamul Ghazali di dalam kitab Ihya menyatakan bahwa apabila orang puasa Muharram pas takanan apa ngarannya Kamis, Jumat, Sabtu anunya apa ngarannya Asyuranya, maka ujar Imamul Ghazali orang itu seperti berumur 700 tahun penuh ibadah. Nah, inilah keganal-ganalnya pemberian Allah lawan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita yakin aja lawan Imamul Ghazali lah, bila sidin berfatwa berpendapat maka itu pasti daripada apa ngarannya asar-asar para salihin. Nang ketujuh pemuasa ini yang mana ya itulah. Nya nang ngalih itu nang ketujuh bapak makan orangnya, nah tuh ngalih puasa. Ngalih sedikit. Jadi disuruh kita apa? Puasa itulah hari Asyura, bagusnya. Karena itu napa ngarannya hadisnya sahih itulah. Bahkan ada di dalam kitab Muqasyafatul Qulub dan kitab-kitab yang lain ada juga menyebutkan bahwa ujaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, Tanbihul Ghafilin ada juga. Ujaran Nabi, seandainya aku Nabi hidup tahun di depan, seandainya aku hidup tahun depan Nabi, maka aku puasa di hari yang ke-9. Nah, tetapi Rasulullah SAW tahun itu wafat. Lalu kada sempat sidin apa puasa di hari Tasu'a. Tapi ada suruhan, ada hendak Nabi. Nah, berarti disuruh kita apa Jumat lah. Jumat, Sabtu paling kada. Dan disuruh pulang kita hari itu. Nah, nangka inilah memperbanyak berbuat kebajikan. Di antaranya memperbanyak sedekah. Ujar di dalam kitab hadis Al-Imamul Baihaqi menyatakan bahwa di dalam Syu'abul Iman di antaranya bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh pada hari itu meluaskan nafkah di dalam rumah tangga. Pemberian kita tenah tak banyak hari itu.
lawan anak, lawan bini, lawan orang yang ada di rumah. Iya nang bawa ibu ucap nila, ikam hendak apa yang hari ini? Nah, salah. Di rumah lah. Ikam hendak apa yang ya? Lalu ay bini membawa ke mana? Ke pasar. Keliling, nukar apa ya? Nukar baju. Ikam hendak apa yang? Nah, ya kalau ujar nang bini ini kada suah-suah ni laki ko ni ikam hendak apa yang ni tampulo adalah tampulo. Cuma jangan wani jopang ba ucap ikam hendak napa yang dalam punya duitnya ada dak ngalih jo urusannya kena. Ayo ditukarkan adalah dibahagiakan orang yang ada di rumah tangga kita. Mbahnya sudah dibahagiakan yang ada di rumah tangga nila. Jaka makanan tulah tak anu sedikit karoya hari itu tulah. Nah amunnya ada sisa, ada bisi na pangarannya, bisi pendanaan yang banyak tulah di rumah, ada sisa banyak. Nah lalu dikiau anak yatim tulah. Nah, anak yatim kasihannya tulah. Cari anak yatim hari itu bari duit jaka kita tolak di amplopi dipusuh kepalanya ujar ulama adalah nah dipusut kepalanya. Cuma anak yatimnya nih ngatakanlah nang di bawah 12 tahun itu ngaran anak yatim amunya nang kaya kita nila nah itu kalau anak yatim lagi mayatimi anak yatim kalau panglah orangnya bawa uban no, umpat duduk juga tu lah. Sama orangnya halus, umpat duduk nah, sapuakan kepala ulun je lah. Rupanya anak amplopnya ni lah. Nah itu bagus benar. Atau misalnya maulah apa ya, biasa orang kampung tu mulah bubur lah. Bubur Asyura aja. Mulah bubur itu nang nyaman tu lah. Nang parak-parak napang yo, nang parak-parak asar tuh mulah hanya mulah bubur, jadi nyaman panas-panas gasan napa, gasan berbuka, munnya sungsung kena dingin, atau mau apa menyuruh orang ada puasa ngadanya itu, jadi bagus dah mulah bubur misalnya, nyaman juga itulah, cuma jangan kayak orang Bali dan nang segakala kayu jabok ulin apa dibuat di jangan tuh lah nah 41 tuh mun handak yo kangkung tuh lah nang nyaman-nyaman apa sop apa nang nyaman-nyaman tuh dibuati. Hari Asyura 10 Muharram banyak benar kejadian-kejadian yang terjadi pada hari itu. Di dalam kitab Muqasyafatul Qulub itu disebutkan berbagai macam kejadian terjadi pada hari Asyura. Diterimanya taubat Nabi Allah Adam, ya Allah, diciptakan Nabi Allah Adam, kemudian lagi dimasukkan ke dalam surga. Diciptakan langit, bumi, matahari, itu hari Asyura aja itulah, bintang. Bahkan ujar Imamul Ghazali, pertama kali turunnya hujan adalah hari Asyura 10 Muharram. Ya mun ada nang bertakun kapan Allah Ta'ala pertama kali menurunkan hujan, maka jawabannya adalah pada hari Asyura 10 Muharram. Banyak kali lagi kejadian sampai-sampai apa? Fir'aun tulah ditenggelamkan Allah di mana? Di laut tulah. Pada hari Asyura juga. Beri supan jobang tulah mengaku jadi Tuhan kada bisa bokunyong. Fir'aun nih mengaku jadi Tuhan, soalnya kada bisa bokunyong. Tinggalam sekalinya nah mati di laut. Nya mengaku jadi Tuhan tuh kenapa? Lantaran kada suah garing. Saumuran kada suah garing, sakit gigi kada suah. Sarismaan kada suah. Pokoknya kada suah tuh, Bang. Jadi ujar ulama mun ikam nila 40 hari
kadada suah-suah garing lalu misalnya seresmaan kada sakit kepala kada suah 40 hari tu mewarisi Fir'aun. Jadi kita kan jangan bangga, oh kenapa ikam nih jar penggaringan aku ikam 2 tahun sudah sesuah garing. Nah tuh mewarisi Fir'aun tuh. Ada orang tulah nang diperhatikan Allah tuh adalah nang orang nang sahibul bala. Apabila kita ada sakit misalnya sehari ka garing panas misalnya tulah dalam 40 hari, maka artinya Allah memperhatikan kita. Kita termasuk hamba Allah nang diperhatikan Allah. Artinya dengan garing itu Allah menghapus banyak kesalahan-kesalahan nang kada bisa dihapus dengan dengan cara nang lain. Dibuntung tolah ngarannya kada nang anu tolah kada nang dipadahaken napa ikam jalah kurang napa kurang sembahyang ka kurang napa kada adalah semakin napa ngarannya kita diberi bala semakin itu artinya kita diperhatikan oleh Allah. Nang apabila Allah mencintai seseorang maka akan dikenakannya bala musibah penyakit dan lainnya. Nah itu tanda Allah mencintai kita. Ini insyaallah lah kita beburdah pulang memulai insyaallah minggu dihadap nih minggu depan nih. Mudah-mudahan pian kawa hadir. Tetapi pang jangan mon kawa tuh bawa masker pang lah. Ada pak protokol kesehatan jar karena banyak pang orangnya biasanya bawa masker itu lah. Tapi mon kada ingat kada apa jua bisa aja kena mungkin ada kana membari di situ tuh lah. Kalau lawan baranggang jar ayu jua. Nang penting ibadah kita jalan. Yang penting ibadah kita jalan. Baca burdah nih kan paling kada yang memburu-buru lah, diburu-buru penyakit itulah dijauhkannya ke bahasa kitanya. Ulun ingat bilanya ulun lagi halus nah ingat ulun pengarannya di Bidi Martapura tuh bilanya kemarau kah atau musim napa kan anu banjir kah itulah biasanya kemarau itulah napa ada nang bamimpi kena tuh melihat api aja. Nah lalu aja itulah mulah colok pengarannya mulah colok orang kampung nih colok tahu ya kalau colok lah nang api itu jadi kuliling kampung baca burdah memburu apa jar memburu bala musibah menjauhkan. Nah itu salah satu ngarannya ikhtiar batinnya itulah mudahan nang penyakit nang ada ini nang nih hilang nyebarkat kada tapi diherani lagi kada usah dikesahakan lagi ampih janya hilang aja. Nyelantaran dikesahakan di itu dan di ini lalu timbul pulang itulah. Jadi kada usah lagi diurusi. Ya kabahasa kita tuh jangan diherani. Dan ampun maaflah ulun imbah Isya ini kada kawa umpat betahlil Yasin tahlil itulah ulun serahakan lawan guru Yasin aja lah masih ada ceramah ada ceramah ulun imbah Isa jadi kada kawae jadwal ini sebetulnya padat benar 3 ceramah hari ini. Imbah Isa tuh ceramah imbahnya pulang baca burdah pulang buhannya adat bebuhan pasar gembira situ baku kumpulan dalam baca burdah lalu kena pengaruhnya ada acara sedikit cara tasmiyah. Dan kita berdoa bersama mudah-mudahan kita diberi Allah Ta'ala kesehatan telah sehingga kawa berkumpul sampat jolon garing nah setengah bulan ini lah kadada bempos di rumah tipes karena tipes kada kawa kauyuhan telah napa memotong sapi itu banyak benar
Banyak memotong sapi, isoknya tulah pulang ke Mentalat na sepeda motor, bulang-bulik rupanya kauyuhan soko. Tabantai lagi gula darah naik. Gula darah bakawan lawan apa? Tipes. Nah, ya sudah. Gula darahnya 460. Tapi alhamdulillah telah kawajas nih. Jadi ada manusia yang diberikan Allah Subhanahu wa taala seperti malaikat hatinya, yaitu mereka selalu berbuat kebaikan kepada makhluk yang lain, kasih sayang akan mereka itu. Nah, ditampaikan kasih sayang inilah dan memasukkan kesukaan ke dalam hati mereka. Ujar Nabi, ahabbul a'mal ilallah ba'dal faraid idkhalus surur alal muslimin. Amalan yang paling dicintai oleh Allah sesudah amalan fardu, amalan yang wajib-wajib adalah memasukkan kegembiraan ke atas hati orang-orang beriman, orang-orang muslim. Dibilangnya kita kawa membahagiakan orang lain, maka apa ngarannya? Itulah amal yang paling disukai oleh Allah. Kadusah jauh-jauh dulu, kadusah banyak-banyak lah. Saikongnya gin misalnya, bini aja dulu. Itu aja yang dibahagiakan dulu. Itulah kadusah jauh-jauh, muslimin juga kalau. Makanya diantaranya semalam itulah ulun nang berduaan lawan siapa? Lawan guru Kubah, lalu diantara nasihat Sidin, Sidin lah jangan menyakiti umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Sidin berucap diantaranya lah bini nang lah Sidin. Bini Sidin diperhatikan. Makanya Sidin tuh bini saikong ya. Saikong gen. Ngalih dulu membahagiakan, apalagi bertambah itulah dua sulit. Jadi nang kawa-kawanya aja dulu tuh lah di rumah, misalnya siapa bini, anak, itu nang diperhatikan dulu, atau orang nang membantu di rumah misalnya. Nah itu aja. Amunnya hendak keluar juga, nah bagus juga mun kawa. Cuma nang kita perhatikan dulu nang di rumah. Dan manusia yang paling baik itu Nabi adalah orang yang paling bermanfaat bagi manusia nang lain. Khairun nas ampa'uhum linnas. Mudah-mudahan kita termasuk orang nang malaikat nih lah. Jadi lawan orang tuh baik, kadada paut-paut tuh lah. Apabila kita kadada dicari orang mana si anu. Ngalih benar kita kadada Sidin, nah mintonya. Kemudian yang kedua, seperti binatang ya Sidin, binatang biasa, yaitu mereka yang tidak berbuat kebajikan kepada makhluk dan tidak berbuat kejahatan akan dia. Nah inilah berbuat baik kada lawan orang, tapi mengganggu orang kada. Nah, ini mengganggu orang kada. Ini seperti binatang biasa telah, atau seperti kerikil ya, di dalam kitab yang lain telah. Seperti kerikil. Kerikil itu apabilanya, apa ngarannya? Apabilanya diperlukan orang hanya dicari orang. Orang hendak mapang adanya mencor kah, apakah hanya ditukar orang, hanya dicari orang. Bilanya apa ngarannya? Bilanya kada diperlukan orang, sepak orang ya. Kada diherani orang, sepak orang adalah dijejak orang. Tapi amunnya berlian itulah dicari orang, walaupun di mana di dalam lumpur nang dalam. Apabila ada berliannya cari orang tuh, karenanya mahal, karenanya berharga. Kayak binatang biasa, kayak ayam tuh lah. Nangaran ayam tuh lah, kecuali perlu hanyar orang hendak bersalamatan kah, nah hanya cari orang, napa hendak digorok orang tuh lah, hendak disumbali. Nah ini
keadaan ini bagus saja nih lah. Walaupun inya kada berbuat baik lawan orang lain, tapi nya kada berbuat jahat juga lawan orang, kada mengganggu orang. Kemudian yang ketiga seperti kala, ini binatang buas adalah kala dan ular dan segala binatang yang buas, yaitu mereka yang berbuat kejahatan akan makhluk dan tiada diharap akan kebajikan kepada makhluk yang lain. Orang telah bilanya melihat kala jengking telah atau melihat ular lalu meriap jalah bulu lalu buka aja meluncat, melihat ular itu meluncat. Kenapa gerang? Karena takutan dipatuknya. Makanya kita sunnah disunnahkan aja membunuh ini ular nih, ular kala misalnya, karena itu membahayakan. Cuma apabila ada ular di dalam rumah lah ada ular, dipenderi dulu, jangan langsung dibunuh. Kalau pina jenis jin yang menyerupa menjadi ular atau menjadi kala dan lainnya. Jadi penderi dulu, kam berjauh kada, mun kada berjauh, kubunuh ikam, kumati, itu bahasa kitanya. Kita diatakan dulu lah 10 menit. Apabila nya pangarannya hetang aja nya, nah tatap aja nang kayak ini, nah ini ular karannya. Tapi bila nya berjauh, diatakan jauh, jangan dibunuh. Karena bangsa jin ini bisa menyerupa kayak itu nah. Apabila nya dibunuh, kalau pina nya bisa membalas. Padahal kan ada salah kita juga membunuhnya lah, karena nya menyerupa jadi itu. Apinya bisa membalas jin. Makanya bilanya rumah telah bejin pian. Nyaman benar aja membuanginya itu. Rumah telah tadahulu jin ada di tanah itu nah. Lalu napa ngarannya? Lalu kita tajaki rumah lalu diganggunya membuangnya ngalih. Nah membuangnya tuh kada apa-apa bang, kada ngalih kada. Ini sudah ulun takunakan lawan guru-guru dan kada apa-apa aja sih din. Memang dasar ke itu cara napa ngarannya, cara membuanginya. Jadi napa misalnya nang dimakan oleh jin tuh lencak, nang dihirupnya tuh apa? Pi manis, pi pahit, itulah rokok, duit. Nah, habis waktunya. Tarusakan kakala kayo. Tarusakan. Duit nang 500-an nang kuning tuh nah. Jadi anda kaya. Jadi kopinya tuh ditandai lawan kapur, patu kapur. Mun kita ada melihat, lalu dia anda kaya. Nah, makan aja dulu. Gitikam. Jadinya makan. Bilanya ada bandanya berkurangnya kopi itu sedikit, nya dihirupnya pakai pakai penciuman makan. Nah lalu kena berucap kita, nah lah tanah ikam ni kutukari gitu aja, tanah ikam ni lah kutukari. Nah ini duitnya patak patak kira-kira sekilan. Mbahnya bawa nah bebuatan ku pindah ikam. Jadi ku pinang tuh tuh dibawa bilanya baratnya bilanya ada orangnya tuh pindah di mana, cuma jangan pindah tuh lah, jangan ke rumah orang lah.
Memindah tuh jangan ke rumah orang. Jadi memindah tuh di kayu ganal kana ikam di sinilah bahan warnanya. Sudah memindah. Kenapa garang jadi nang kayak itu? Supaya lemah lembut. Kayak kita juga ya kalau lah diusir orang kayak apa ya atau diganti rugi kayak apa? Ganti rugi kah atau diusir kah? Kau aja kita meruqyah diusir jauh berjauhnya tapi lihatakan kan anak cucu kita. Karena kita kasar lawan orang. Kalau boleh kasar lawan orang. Makanya cak pakaian Banjar tuh lah ada orangnya kalau bisa kesurupan kalau karena kada diherani kita itu bukan memberi makaninya tapi napa ngarannya menghargai orang lain aja itu aja. Jangan bakal karasan. Jangan bakal karasan. Ulun takunakan lawan guru-guru di Martapura nang alim-alim kayak apa cara nang kayak itu. Malah nang kayak itu aja sih caranya nang bujur. Bukan nang secara diruqyah nang kasar itu nah. Dibacakan buka aja bangnya. Buka aja nya. Misalnya kita bisa bacaan nang anu tuh lah. Nang maruqyah tuh buka aja nya. Cuma cara kita kasar telah mengusir orang. Cuma nang dipindah itu kawa model rumah atau kawa dipindah. Tapi bilanya lain padang itu model kayak pasar kan kawa tuh. Jalan kan kawa jalan ini. Itu bahayanya tuh lah. Nyaman aja kada ada bacaannya kada. Nang itu aja. Pindah sorangan aja pian. Kalau usah mau menyuruh tuan guru lagi. Itu aja munnya diganggunya telah munnya diganggu. Kemudian apa lagi? Ketiga seperti kala dan ular di situ. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pengasih penyayang mengampuni dosa-dosa kita zahir batin dan mudah-mudahan Allah jadikan kita anak cucu kita termasuk hamba-hambanya yang salih dan dimatikannya kita dalam keadaan husnul khatimah. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban mubaraka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.